ฮัลโหลครับอืมมาเอ๊ะเอ๊ะระหว่างเรารอไลฟ์เริ่มตอน10 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา Railing in Honkai Star กันโอ้ใช่ผมเริ่มเปลี่ยนเขาดาวน์แล้วนะ10 โมง AM อย่าในเมื่อเขาประกาศไลฟ์ใหม่แล้วนี่แต่ว่าในช่อง YouTube Official นี่ยังไม่มีพรีเมียร์ขึ้นมาให้ก่อนแล้วผมก็เลยมาเปิดใน Twitch ซะก่อน แต่ผมว่าเขาน่าจะไลฟ์ใน YouTube ด้วยไม่น่าพลาดเดี๋ยวเรามาทำเดลี่ใน Honkai Star เลยก่อนแล้วกัน輪を持って到達枠退散誰かな泣いてよここへมา星々がファームเลย私ผมว่าたちฟาร์มの名を記憶してくれるระหว่างหนังสือกับ Trace นี่ผมฟาร์มอะไรไม่รู้ดิเห็นเขาแนะนำให้ฟาร์ม Trace Material ไว้ก่อนจะดีสุดเอ๊ะดีไม่หว่าปั๊มแต่คือปัญหาคือ Trace อะผมไม่รู้จะใช้อะไรอะแต่หนังสืออะคือมันได้ใช้แน่นอนเลยได้ใช้ทุกตัวด้วยแต่ Trace มันแล้วแต่ตัวไงว่าตัวไหนจะใช้อะไร客をもてなさないと一心同期諸枠退เพราะฉะ散นั้นเดี๋ยวเราค่อยタッチキルไม่ขึ้น諸枠退散陛下に慈悲なしそれ星々よ開拓者たちに真なる祝福をそりゃโอ้14,000泣いてよここへเฮ้ยอันติดกับคลิปตัวเดียวเลยนะออโต้โอ้โหสุดยอด諸枠退散よいしょ諸枠退散一心同期タッチキル諸枠โอ้退อันติ散19,000เมื่อกี้คลิปอยู่2-3 ตัวสวยได้บัฟฟูแอสตาเด็กรอบปะใช่諸枠退散誰かな星々よ開拓者たちに真なる祝福ฟูをบัฟแอสตา陛下に慈悲なしใช้ E แล้วมันคิวอีกแน่เลยกูว่า タッチเปลืองจังเลยนะกด諸枠退散それよいしょ諸枠退散โอ้โหเขาใช้บอดกูใช้บัฟ泣いてよชิง こ หย こ วน へรัว話し合いましょう一心同期ๆอย่าเพิ่งอันตินะเว้ยเปลืองタッチキル諸枠退散เพราะเมื่อกี้ถ้าผมไม่หยุดออโต้เนี่ยบอดมันอันติแน่นอนผมว่าอันติกับไอตัวเดียวนะ星々よ開拓者たちに真なる祝福をอันนั้นที่ตีปกติก็ตายよいしょ客をもてなさないと礼儀がなってないฮิวโนฮิวเอชอันนี้มีให้ทำอะไรไปบ้างเนี่ย defeat 20 enemy stagnant shadow in single battle inflict 3 weakness type of different types weakness break อ๋อ
แน่ทำ1 daily กับทำ destroy 3 destructible object แล้วกัน 涼しいです一子同時になはっออกไปทางนั้นแล้วไม่มีอะไรนี่หว่าผมจำได้งั้นเดี๋ยวมาทุบตรงนี้เอา 律令が如く涼しいですね2แล้วก็ 3 daily commission ทำอะไร Thank God that it isn't a math question เพราะถ้าเกิดมันเป็นอีกแก้ปัญหาเลขไอ้นั่นปุ๊บนี่ผมไม่ทำแน่นอน I just want to thank you for helping Molly out oh Pira is doing a great job all big deals ได้เควสใหม่ก็ถูกก็นึกว่าเป็นนี่เหรอโอ้ขอเควสใหม่หรือว่าอันนี้จะเป็น daily message oh I want to inspire you general I am indeed Williston String not really Yeah true What Lamau bro Why ต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อ What the hell What is that notice board Are you asking me Natasha Ohใครภาคแอสตาภาษาญี่ปุ่นวันนี้ทำไมผมรู้สึกคุ้นมากแอสตาโอ้เวลจะ50แล้วอ่ะโหดีไม่ดีนี่พรุ่งนี้ผมจะเวล50แล้วเนี่ยอาจจะเร็วกว่าที่คิดใครพลาดไว้ฮัลโหลไม่มีบอก VA แล้วเนี่ยมีไม่ใช่เหรอปกติ Always over จากเซิร์ชใน Google ก็ได้โอ้เดี๋ยวใช่เหรอวะอ๋อใช่
โอ้โหโหจากชิโนเบียลนี่เองอ๋อไอซีอยากได้มาชีภาพมีก็ตกด้วยยามาโตะมีก็อ๋อแล้วก็เยถึงว่าช่วงนี้คุ้นเสียงนะสอดเป็น most recent yes โอ้เขาอัปเดตพรีเมียร์อย่างว่าถ้าเกิดเขามีพรีเมียร์ในช่อง YouTube ผมก็ดูในช่อง YouTube นะเพราะทวิตมันไม่แน่นอนและมันเชื่อถือไม่ได้ทวิตอะอะไรครับเนี่ยคอนเทนต์ผมหมดแล้วอยู่สิครับเนี่ยฟรีพูเจเนอรัลหน่อยเราจะอัพใครเดียมันต้องอัพเกรดนี้ใช่ไหมใช่ถึงจะได้ฟรีพูอีกอันอัพมาร์ชเซเว่นดีไหมวะผมไม่อยากอัพเพิร์ท่าเพิร์ท่าผมไม่รู้โลเทียขนาดไหนด่านถึงอัพดีไหมเนี่ยเพราะเดี๋ยวเบรดก็มาแล้วเบรดมาแล้วใครจะไปยังใช้ด่านถึงอยู่แต่ไม่เซอร์เวลก็ผมก็มีนะอย่างมากก็แซมโปเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันเพราะผมว่าเดี๋ยวขึ้น50แล้วอัพคาแรคเตอร์จาก60เป็น70น่าจะต้องใช้รีซอสเยอะมากเดลี่หมดแล้วคอนเทนต์อย่างน้อย25 นาทีแม็กซ์เลเวลแล้วอย่างเร็วเลยผม110แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ซื้อฟรี5 ดาวนะครับผมยังไม่รู้เลยจะซื้ออะไรดีตอนนี้มีอยู่41คูอันนี้เหลือเท่าไหร่โอ้ย50 15 20 15อะไรไปละช่างมันเดี๋ยวค่อยคูณดีแล้ว54พิตตี้แล้วเหรอโอ้ผมเสียใจมากเลยที่ได้ยานชิงเอดิรอน1มาอยากได้ตัวอื่นมากกว่าไม่ได้อยากได้เอดิรอนเว้ยยานชิงแล้วมันก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นด้วยเนี่ยแค่ไม่ดีมากเอาอีกตัวหนึ่งยังดีกว่าแบบพาร่าเลยเจ็บพาดเวลก็ดีผมจะได้ไม่ต้องปูหรือว่าชาอย่างว่ายูทรัมหลบก็ได้เฮ้ยมีคนลงจากรถด้วยว่ะแล้วเขาก็ขึ้นรถไปแล้วรถก็ไปไหมกระดิ่งแล้วปิดประตูแล้วก็ไปด้วยโอ้โหรายละเอียดเกินไปเซียงโจโหลฟู
ここでも星が見えるのかな。แต่จุลภูไม่มีรถรางไงเขามีเป็นสกายลิฟต์เลยเนี่ยมันทำให้ทางมันน่าเดินลงไปได้เลยจริงๆนั่นเนี่ยมันช่างน่าเศร้าอีกแค่ไม่กี่เวลก็ถึงแล้วป่ะเดลี่มันให้เท่าไหร่เดลี่คอมมิชชั่น290ต่ออันเหรอ1 2 3 4 5 1,400โอ้เดลี่คอมมิชชั่นอีกแค่วันเดียวก็ได้แล้วนี่หว่างั้นพรุ่งนี้ผมก็เวล50แล้วโอ้ no พรุ่งนี้เวล50แล้วเราต้องเริ่มฟาร์มอาร์ติแฟกต์แล้วสิฟาร์มอาร์ติแฟกต์จะทำยังไงดีงั้นพรุ่งนี้ไลฟ์ฟาร์มอาร์ติแฟกต์แบบหมดเนื้อหมดตัวเลยเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ไปฟาร์มให้ใครดีเนี่ยฟาร์มให้แอสตาดีไหมเนี่ยแต่เซตแอสตามันใช้กับ Imaginary ไงผมน่าจะฟาร์ม2 อันเนี่ยแหละมันยังฟาร์มควอนตัมให้เซเล่ด้วยนะแต่มาเดี๋ยวนิ้วพอไทยสตาร์เร็วแล้วผมรู้แต่ว่าเสียงแม่งกองนี่หว่าลืมไปเฮ้ยผิดแคปไอ้บ้าเฮ้ยผิดแคปกูโก้โคมโหเนี่ยปัญหาผม Where's the YouTube Premiereคนเริ่มลงแชทแล้วครับผมคุณเอ็นวิก็ยังจะดูซ้ำว่ะเฮ้ยดีดูซะโฆษณาจะได้หายไปจากโลกทำไมผมเซิร์ชคอนไคลาเร็วออฟฟิเชียลแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยชาแนลนั่นเลยกดเนี่ยผมต้องไปกดจากลิงก์เนี่ยถึงจะขึ้น
แต่หวังว่าเขาน่าจะมีใน YouTube ด้วยนะ เพราะถ้าในทวิตผมว่าโอกาสโดนโฆษณายัดสูงมากแน่นอนเนี่ยเขาลบไปแล้วอะอะไรอะเอาโฆษณาให้หมดโลกนี้ไปดูโฆษณาทานฟอร์เมอร์นี่วะเดี๋ยวไปดูอยู่แล้วเมื่อหมดโฆษณาเดี๋ยว10 นาทีเราจะค่อยพูดถึงฮอนไคสตาร์เลยแล้วทำไมเขาถึงแคนเซิลไปอยากได้เก็บพาดอะแต่ผมว่าถ้าให้ผมเลือกจริงๆผมน่าจะเอาอาร่านะเพราะว่าผมอยากเล่นมาเซเว่นด้วยมาเซเว่นเป็นตัวโปรดสุดอยู่แล้วถ้าเล่นเก็บพาดผมก็คงไม่ได้เล่นมาเซเว่นเพราะฉะนั้นผมเลยเอาคาร่าดีกว่าจะได้เอาคาร่ากับมาเซเว่นมาแล้วก็เคาน์เตอร์รัวๆทีมเคาน์เตอร์แบบศัตรูยิงมาเรายิงกับป๊อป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 ตัวอะไรวะเย็นปึ๊บไม่มีเลยเนี่ยมีพังด้วยไพมอนด้วยอ๋อมันเสียนี่ได้แต่แม่ผมไม่ค่อยดูทวิตบ่อยขนาดนี้แล้วแต่ผมดูส่วนมากก็แค่ YouTube โอเคมาเดี๋ยวเรามาคุยของไคสตาร์เดี๋ยวกันดีกว่าอีก15 นาทีอะเหมือนว่าเมื่อวานสาเหตุที่เขาแคนเซิลดีเลย์น่าจะเป็นเพราะแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นนะครับเขายังไม่ได้ออกมาประกาศจงแจ้งต่อสาธารณชนออฟฟิเชียลนะครับว่าทำไมเขาถึงดีเลย์แต่เขาแจ้งไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะให้100 สเตลลาเจดเพื่อเป็นการคอมเพนเซชันที่เขาดีเลย์ก็100นี่ยังไม่ถึงพูเลยนะแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วมั้งมันก็ประมาณ3 โค้ดพอดีประมาณ1 โค้ดพอดีก็แทนที่เราจะได้3 โค้ดแล้วก็ได้4 โค้ดมาเลยนะฟรีแล้วก็จะได้400 สเตลลาเจดใช่ครับแต่ทุกคนก็คิดว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นนะสาเหตุที่เขาถึงดีเลย์มาก่อนเพราะเขาบอก technical issues ซึ่งก็น่า
EDs what it is นะเราไปควบคุมโลกเราไม่ได้ อ่าถ้าถามว่าผมโดนสปอยอะไรมาบ้างจากไลฟ์ของ CN ของจีนไม่ว่าอย่างมากสุดผมก็โดนสปอยที่ว่าแค่มันมีอันนี้สำหรับคนที่ไม่อยากโดนสปอยก็ข้ามไปก่อนนะนั่นไม่อยากโดนสปอยว่าในไลฟ์จะมีอะไรบ้างแต่ผมโดนสปอยอย่างมากๆก็แค่ว่าเหมือนจะมีเท่าไหร่นะอีเวนต์ล็อกอินได้10 พูลฟรีแค่นั้นแหละว่าผมเห็นในทัมเนลแบบแทบทุกคลิปอะแบบ10 พูลฟรีโอ้ my god แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละอย่างมากเอาจริงตัวละครอะไรผมยังไม่โดนสปอยนะรู้แหละว่ามันไอ้3 ตัวซิลเวอร์วูฟหลัวชาแล้วก็ยูขงแต่ยังไม่รู้นะว่าทำอะไรได้บ้างผมรู้ว่าซิลเวอร์วูฟทำอะไรได้บ้างและรู้ว่าหลัวชามันเป็นฮีลเลอร์แต่ตัวอื่นนี่ยังไม่รู้เลยนะแล้วหลัวชาทำอะไรได้จริงๆบ้างก็ยังไม่รู้อีเวนต์มีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เทรลเลอร์ยังไม่เคยดูเลยนะเพราะผมไม่ดูเก็บมาดูวันนี้ผมโดนสปอยอย่างเดียวก็คือมีอีเวนต์10 พูลฟรีโดยแค่ล็อกอินเพราะแม่งเล่นแปะเต็มฟีด YouTube กูเลย โดยในทัมเนลด้วยนะผมไม่ได้กดเข้าไปดูนะมันอยู่ในทัมเนลก็เลยโดนไปแล้วแต่ก็แค่นั้นแหละที่หลักๆที่โดนสปอยแต่ผมอยากจะเก็บให้มัน reacting surprise จริงๆจะ10 นาทีแล้วนะคุณจะยังไม่มาอีกเหรออืมอู้หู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  character, yeah? So I could technically run her. In เอ๊ะคือผมจะอัพแซมโพ แต่แซมโพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะสิแซมโปคือ DPS Agility Dot เนี่ยเขาทำ Damage Overtime เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า Damage Overtime ดีเท่าไหร่แต่ก็เห็นมีคนทำเล่นได้ดีอยู่นะดูแค่คาฟค่าเนี่ยจะเป็นตัวดอทเหมือนกันนะครับตัว Damage Overtime เพราะฉะนั้นถ้าคาบค่าออกแล้วเราถึงจะได้เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงของ Damage Overtime นะครับ แต่ตอนนี้ยังมีแค่แซมโปตัวเดียวนะที่ทำ Damage Overtime ได้ Effective ที่สุดเพราะมันเป็นสกิลของเขาเลย ส่วนเฮอร์ต้าก็ผมไม่น่าอัพเล่นหรือจะอัพดีไม่น่าอย่าเลยครับ เพราะมันนางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าผมอัพอย่างมากก็คงอัพมาร์เซเว่นพอบอกถึง300 พูปุ๊บผมจะเอาคลาร่ามาแลกแล้วก็เอามาร์เซเว่นไปเล่นใช่ ในนี้ผมยังไม่มีคลาร่าเจ็บผ่านแล้วก็เวลแล้วก็อาฮิเมโกะที่เหลือเรามีหมดแล้วครับ มี E0 บรอนย่า E1 หยานฉิง และก็ E0 ไบลู่ E0 ดีไหมเนี่ย ผมจะได้รู้สึกดีหน่อย รู้สึกแย่ลงว่าพอได้ไบลู่ E1 แล้วอาจจะ if the current allies HP is equal to their max HP then when Eric โอ้ยทำไมมันดีอย่างนี้ โอ้โหบ่ายลูก E1 โคตรดี คือถ้าเกิดฮีลถ้าสกิลติดตัวนะ Invigoration นะ ไม่ใช่ฮีลที่บ่ายลูกฮีลปกตินะ ไอ้สเตตัสที่ว่าเมื่อศัตรูเมื่อทีมเราอะที่มี Invigoration ติดอยู่ โดนตีแล้วมันจะฮีลอะถ้าเกิดฮีลเยอะกว่า Max HP เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Regenerate Energy ให้แทน8 Energy ให้กับ Target นั้น โอ้โห อย่างนี้ก็เพิ่มความเป็นแบตเตอรี่ขึ้นไปอีก บรอนย่า when using skill there is a 50 fixed chance of recovering one skill point ใช้ได้ คือผมว่า
ซัพพอร์ตมันดีกว่า DPS อยู่แล้วครับผมโดยส่วนใหญ่เพราะปกติ DPS มันเล่นได้แค่แบบแค่ DPS ไงแต่ซัพพอร์ตคือมันจะ versatile กว่าคือสามารถเอาไปใช้อะไรได้ใหญ่กว่านั้น E1 ยานชิงเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยครับยกเว้นเขาจะปล่อยตัวที่แบบโดนแข็งง่ายๆมาซึ่งไม่มีหรอกครับบอสก็ด้วยอย่างนี้ต้องยังไงอะเล่นยานชิงกับเมื่อผมต้องเล่นยานชิงกับมาร์เซเว่นที่มีเล่นกับมาร์เซเว่นแบบเอฟเฟกต์ฮิตเรทสูงๆหรอจะได้แบบแข็งศัตรูได้ตลอดเวลาแล้วเราก็จะได้ยานชิงดาเมจเพิ่มไม่แน่อาจจะได้เป็นลองหน่อยก็ได้ แต่มาร์เซเว่นเอฟเฟกต์ฮิตเรทผมเท่าไหร่อ่ะไม่น่าโดนแข็งด่อยขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมต้องสลับอันนี้ออกเลยนะมาร์เซเว่นน่าจะโดนตีบ่อยไม่ได้เพราะเบสเอฟเฟกต์ฮิตเรทอันติใช่ไหมอันติมีโอกาสไม่ใช่มีโอกาส 50% base chance ที่จะแข็งศัตรู1เทิร์น50% base chance นี่คือไม่ใช่ว่ามีโอกาส 50-50 ที่ศัตรูจะแข็งนะครับ ต้องไปดู effect resistance ของศัตรูด้วยว่าศัตรูเนี่ย resist effect เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราควรจะมี effect hit rate เยอะๆ ซึ่ง effect hit rate เหมือนจะได้จากแค่ตัวเสื้อป่ะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหมผมมีเสื้อเนี่ยเสื้อ Effect Hit Rate ฉันนี้มี Effect Hit Rate อันนี้ใช้ได้เลยเนี่ยบรอนย่าใส่ล็อกอยู่ดีแล้วถ้าตัวพวกตัวสายดีบัฟนะครับผมอย่างเวลและก็เนี่ยมาร์เซเว่นแต่มาร์เซเว่นเขาน่าจะแนะนำให้ติดเป็น Defense เปอร์เซ็นต์มากกว่านะ เพราะว่านางเป็นแทงค์แล้วนางต้องซ้ำโล่เพราะฉะนั้นเอาเอฟเฟกต์ฮิตเรทมาก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพโล่ของมาร์เซเว่นนั้นลดลงไปได้ และในนี้เหมือนเสื้อไม่มี Effect Hit Rate นะ มีแค่ Energy Regen กับ Attack HP Defense ธรรมดาครับผม แล้วก็ Break Effect ด้วยลูกแก้วก็ไม่มีอยู่แล้ว ลูกแก้วมันเป็นธาตุโบนัสกับ Defense HP และ Attack Attack มีปะวะ มีแต่อย่าเลยครับ ลูกแก้วนี้เป็นธาตุโบนัสอยู่แล้วดีกว่า เพราะธาตุโบนัสเนี่ยมันเพิ่มดาเมจเยอะมาก คุ้มกว่า Attack เปอร์เซ็นต์อีก คุ้มกว่าคริตดาเมจด้วยซ้ำธาตุโบนัสเพราะฉะนั้นเอาเป็นธาตุโบนัสดีสุดนะครับสำหรับตัวทำดาเมจนะ ถ้าตัวซัพพอร์ตก็แล้วแต่คุณอีก5 นาทีเขายังไม่มีพรีเมียร์เลยมายังพรีเมียร์หรือว่าต้องดูแบบไลฟ์จริงๆเนี่ยเขาจะไลฟ์ในช่องนี้เหรอเพิ่มโอเคผมเปิดดูนอติสเทอมแล้วก็ตอบก็ไปละมาอีก4 นาทีในนี้ไม่น่ามีพรีเมียร์มาละนั้นต้องดูจากทวิตจริงเหรอแต่เขาบอกว่าจะมีทาง YouTube นะจะหลอกผมอีกแล้วเหรอครับคุณฮอนคุณโทโยเวิร์สผมจะฟาร์มอาร์ติแฟกต์ให้ขายดีเนี่ยเอาจริง เพราะว่ามันต้องเป็นตัวที่สำคัญที่สุด ผมเลยคิดว่าน่าจะฟาร์มเซตแบบซัพพอร์ตมาก่อนน่าจะดีที่สุดนะครับผม
increase ice damage wind damage ยานะถ้าอย่างมากก็เนี่ย physical ไอ set base effect outgoing healing อันนี้ก็ดีนะเนี่ย แต่ผมน่าจะฟาร์มเซตไฟว่ะเซตเนี่ยเพราะว่าผมอยากให้แอสตาผมดาเมจแบบบึ้มอะดาเมจแบบโคตรแรงแล้วผมจะฟาร์มเซตนี้แบบรัวๆเลยแล้วกันตอนเวล50แล้ว โอ้โห มีไอ้ตัวนี้เหรอ ไม่เป็นไร ตัวนั้นเจอจริงหยวนเข้าไปมันก็ไม่เกรียม อีซี่ อีก2 นาทีกว่าน่าสปีดรันนี้ทันอยู่อันนี้ผมปิดเสียงเกมไว้อยู่นะครับ มันจะได้เพราะเดี๋ยวไลฟ์แล้วจะได้นั่น เสียงเกมจะไม่รบกวนโอ้จริงอยู่มันจะดาเมจแรงเท่าไหร่เนี่ยผมปรับสีด้วยเนี่ย โอ้ไม่คลิปเลย เยี่ยม แต่คลิปเลยผมว่าต่ำเลยเกมว่ะอีกแค่2 นาทีเท่านั้นออนไคสตาร์เลยเขาทวีตอะไรออกมาใหม่ไหม YouTube พรีเมียร์แกยังไม่ได้เริ่มเลยนะของใครเนี่ย ใช่พรีเมียร์ไม่มีต้องดูในทวิตเหรออืมใช่หวังว่าเขาจะมี waiting room นะ โอ้แต่ดูสภาพอย่างนี้ไม่น่ามี waiting room ว่ะฮะ What's happening อ๋อโอเคเขาเซฟไฮไลท์ไว้ด้วยว่ะดีจังเลย อีกแค่ไม่กี่นาที มาเค20 วิผมปิดเขาดาวเลยแล้วกันก็มาแล้ว ปิดช่องด้วย ผมจะเช็คใน YouTube ก่อนนะเพย์วิดีโอพรีเมียร์ไม่น่ามีนะเดี๋ยวเขาจะเซตเป็น Instant พรีเมียร์มา ผมไม่รู้เหมือนกัน30แล้วฮัลโหลยังออฟไลน์อยู่ยังออฟไลน์อยู่ เยี่ยมโฆษณาสุดยอดเลยทวิชnot like this not like this where's the life เดี๋ยว YouTube มีเหรอบ้านะไม่มี the fuck's happening ฮะ the fuck YouTube มาแล้วเหรอโอ้ what what คุณเอ็นวี่คุณไปเอามาจากไหนเนี่ยฮัลโหลถามจริง
Where the hell what เดี๋ยว จักรวาลเดียวกันไหมเนี่ย the ทำ fuck ไมผมอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีคลิปไม่อัปเดตวะ นี่เป็น Real City เขาเอาคลิปมาจากไหนไม่รู้ครับผม the fuck bro what the JP มีซับป่ะ JP มีซับใช่ไหมดูของ JP แล้วกันมีซับไทยป่ะมีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ช่องญี่ปุ่นมีซับ เยี่ยมไม่อัปเดตเขาอัพเป็นคลิปเลยโอเคเขาไม่ไลฟ์แม่งเลยเขาอัพเป็นคลิป YouTube เลยซึ่งก็ไม่มีดูเจพีก็ได้เว้ยไม่หล่อแม่งแล้ว先日我々はある親切な市民からไม่มีซับเยี่ยมเบอทำไมเขามีครับผมแต่ผมไม่มีเซิร์ฟเวอร์ YouTube ไทยฮัลโหลแล้วก็ขอบคุณ What the fuck In the last few days, our team has received some incredible intel from an anonymous source. A mysterious Stellaron burst has occurred aboard the Xianzhou Lafu. Today, we're lucky to have with us in the studio the Lafu Skyfaring Hellmaster Madame Yukong, as well as Mr. La Cha, a traveling merchant currently staying on the ship. Madame Yukong, what's the latest on the Lafu situation? Well, for the most part, the Stellaron crisis has been brought under control. We've evacuated affected areas, and life has returned to normal in the safe zones. I see. Mr. La Cha, I hear you experienced the crisis firsthand. What was it like on the ground? Well, I was trapped in the Law Fu's Cloudford Harbor at first. It was only thanks to the Cloud Knights and a fortuitous encounter with kindly strangers Albert is that here. I was able to Let's go. escape unharmed. That's the Xianzhou Alliance. I knew you guys had everything under control. I should mention that over the course of this crisis, we've witnessed a lot of suspicious activity. We believe the infamous Stellaron hunters are responsible. We now have 2 suspects in our custody, Blade and Kafka. Didn't they escape? Unfortunately, their accomplice is still on the loose. Oh, you're talking about the hacker girl, Silver right? Wolf. Silver Wolf? Yeah? I heard she infiltrated the Xianzhou systems. They say she leaves behind a calling card. Like this one? Exactly, just like... เทรลเลอร์มาแล้ว It's ready. This place is different from the rest of the space station. We're on Ooh. Genius Society turf. Alright, let's get going. We have to move quickly. Not what we're looking for. It's a bait signal. You can challenge the space station, เพิร์ฟา but challenge me? เราจะมีเควสให้เพิร์ฟาสเปซสเตชันอีกแล้วเนี่ย Welcome to Billabong's History and Culture Museum. As you can see, the interior looks Oh. brand new. Who's that But Who's that we're in a bit of a bind. มี Our พิ exhibit พิธภัณฑ์ is ด้วย stolen. ใครวะน่ะนั่นมันหนึ่งใน Genius Society นี่หว่าผมยังไม่ผิดหลัวชา Let me ว่ะ take a look. So these are the suspects. Yeah Auto let's go Let's settle this. Enough talk. โอ้ Yeah Who Imaginary อ่ะ Never let your guard down in front of your enemy. อยู่คงเป็นธาตุอะไรผมยังไม่รู้เลย And now, young man, Oh. allow me to give you a dignified end.
what นิวยอร์กมาแล้วว่ะเฮ้ย GNM GX 8 LUS ขอบคุณที่อัปเดตวันให้นะจ๊ะคอนไซด์เพราะว่าถ้าคุณไม่อัปเดตนี่แล้วแบบแม่งแบบหมดอายุกลางวันนี้เลย ก็เกินไปในเมื่อมันเป็นนี้เราก็ข้ามมา And whether or not your world has a day-night cycle, good morning, good afternoon, and good evening. As always, it's your host and good buddy Albert. Welcome to the Honkai Star Rail version 1.1 Galactic Roaming Special Program. Hello, good to be here. Today, we've invited 3 special guests to be with us on the program. Introducing... Hi guys, my name's Melissa Fun and I voice Silverwolf. Hey folks, my name's Craig Lee Thomas and I voice Locha. Hi everyone, I'm Dawn M. Bennett and I voice Yukong. Pleasure to have you with us. And now, without further ado, let's get straight into Honkai Star Rail version 1.1. What's new, Craig? Well, judging from the trailer we just saw, it looks like all 3 areas got some updates. Herta Space Station, Bellabog, and the Xianzhou Lafu. I don't know if you noticed, but Silverwolf got the first bit of screen time. Just saying. Speaking of Silverwolf, I hear our notorious Stellaron Hunter is planning another visit to Genius Society territory soon. Let's take a close look at this little troublemaker. Yeah. นี่เขาอาแท็กในสกิลใช่ไหมได้อันนี้อันติ Now, if I'm not mistaken, the first time we saw this mysterious girl was back at the start of the story. That's right. It's hard to keep an air of mystery when you're the first one on the scene, but... I think she couldn't have timed it better. I think you couldn't have timed that better. So, what role does Silverwolf have within the Stellaron Hunters? She's a super hacker, essentially. Lots of technical know-how. If you've got a hack, she's got your back. It's kind of scary how good she is. Yeah. Hacking the surveillance system on Herta Space Station? Not easy. That's how she located the Stellaron. Let's not forget the Xianzhou. She hacked into the Lawfu's systems and guided the Astral Express crew onto the ship. Hey, you guys know that this is all pretty illegal, right? โอ้ฮันเซอร์พามเลยว่ะ Yeah. สุดยอด I guess what we're Answer trying to the say pop. is Silverwolf is Bronya capable จาก of breaking Honkai through Impact any and Third นะครับ all ผม defense systems. ก็ That's why she's Silverwolf useful to ดี the ไซน์ Stellaron บรอน hunters. ยา I see. ผมไม่รู้ว่าฮันเซอร์ภาคบรอนยาในฮอนไค Gaming ฮอนไค paraphernalia. สตาร์เรลด้วยนะ I've been meaning to ask that too. A console here, controller buttons there. It's a vibe. Well, this probably won't come as a surprise to anyone, but she's a gamer. In fact, she sees the universe as a game in itself, and she's playing to win. She actually uses a lot of gamer slang in conversation. Not everyone picks up on it, though. Got it. So it's fair to say she's kind of a nerd? You could say that. She's also not great at socializing. Really? Huh. She always struck me as pretty outgoing. I guess she does have a lot of friends. Hold up a second. She's an outgoing nerd with poor social skills and a lot of friends. จิ๋ว That's quite ชิ the บิ combo. หลายๆตัวด้วย Well, if you struggle to make friends, why not create your own? Melissa, you're talking about imaginary friends, right? I'm not sure that counts. Oh. Okay, let me explain. I'm talking about the AI modules in her weapons. See these little guys on her character artwork? That's friend. There's devil. This one over here is white collar. Oh, and this one's servant. Oh, they're so cute.
Yeah, they're pretty adorable. When Silverwolf talks about her team of professionals, she's talking about these guys. Hold on a second. Since when did AI become so adorable? Clearly, we're making it real easy for the machines to take over. Yes. Yes. They It's thanks to do that. Silverwolf's hacking skills that she's been able to forge such a fearsome reputation at such a young age. Let's take a look at her strengths. Well, Silverwolf is a quantum-type character following the path of nihility. She can apply different debuffs to enemies to improve her allies' combat superiority. In particular, her skill can inflict a weakness on enemies. The weakness she inflicts matches a random ally's attack type. Which is to say that even if nobody on her team has an attack type which matches an enemy's weakness, Yes. Silverwolf can create a weakness that will correspond to an ally's existing นั่นแหละ strength. ครับจุดโกงของ Exactly. Silverwolf In ครับผม addition, every one of Silverwolf's attacks has a chance of inflicting the enemy with a random bug. There are 3 kinds of bugs, which reduce the enemy's attack, defense, and speed, respectively. Okay. And outside of combat, Silverwolf can use her technique to attack an enemy and enter battle. Regardless of enemy weakness, she deals damage to all enemies and reduces their toughness. เจ๋ง If ว่ะ Silverwolf breaks an enemy's weakness with มี her แอนิเมชัน technique, ส่วน it ตัว triggers ด้ว the ย quantum weakness break effect, right? Yes, that's right. What else was I going to mention? Oh, her ultimate. Silverwolf's ultimate has a high chance of reducing the enemy's defense in addition to dealing damage. I love that animation. It's like something out of a rhythm game, right? See, I'm starting to see what you mean by the universe being a game to her. It doesn't stop there either. Did I mention her ability names? There's System Warning, Allow Changes, Awaiting System Response, Force Quit Program. Oh, you get the picture. Yeah. Oh, was there one called a 10-set guarantee? Ooh, or how about single warp miracle? Sadly not. Her ultimate's called User Banned, though. โอ้ Oh, I know what that means. Banned out of existence. Yeah, I guess the scary ultimate needs a scary name. Well, it's time to move on to the Xianzhou's mysterious visitor. Laocha, the traveling merchant. แย่ลัวชานี่ดาบควรจะฟอเรนติโน Straight off the bat, man knows how to dress. Imaginary Elegant looks, Yes. gentlemanly demeanor, but they say he's hiding a secret. What do you think? Good guy or villain? He seems very suspicious. The line is already Really? How blurred so? bro. Well, imagine some guy waltzes into your hometown dressed like an aristocrat from another planet, but he knows all the local customs. You'd be a little taken aback, right? Hey, I think you're being a little hard on the guy. Some tourists do their research. Uh-huh. Well, don't you think his healing abilities are a little mysterious? They came in pretty handy during the Stellaron crisis. Yeah, I mean, if I'm a traveling merchant, I'm gonna want some first aid skills under my belt. Exactly. It's a dangerous career. Career, huh? Are you sure that's how he makes a living? We haven't seen him trade a single thing. Well, I feel like this guy already made his fortune. Maybe traveling merchant is just what super rich tourists like to tell people. Jeez, you guys have an answer for everything. Is this the Laocha fan club or something? Yes, let's start one. Yeah. Well, what about the coven he carries around with him? Nothing out of the ordinary there, right? Nope. Yeah, you got me there. No, no, Yeah, no, that's nothing. suspicious. I'm not Sus so at all. sure. Everyone needs a conversation starter, right? Especially traveling merchants. Think about it. If you walk past this guy, the coffin's gonna draw your attention, right? You'll Bruh. probably ask him about it, and before you know it, he sold you a new Bye, set of kid. shower curtain rings. You know something? That kind of makes sense. Pretty smart. I see. And if you find people are in need of a few shower curtain rings, I happened upon the finest collection of authentic Xianzhou bathroom wear. Beautiful stuff. Low prices, too. Touching the original question here. Is Laocha a good guy or villain? I don't think we have enough information.
spoilers. Guess all you trailblazers have to make up your own minds. Yeah. Why don't we take a look at his ability? Ooh, now we're talking. Lacha is an imaginary type character following the path of abundance. For a man with medical knowledge, it's not surprising that he's strong on protection. He can offer healing too and dispel debuffs from his allies. For example, Lacha's skill can restore an ally's HP. When the HP of any ally falls below a certain percentage, Lacha uses his skill on them without consuming any skill points. This effect can be triggered again after a set number of turns. Emergency. Nice. Important for team survival. Sure is. After unlocking a special trace, using Lacha's skill also dispels a debuff from an ally. Using Lacha's ultimate, Death Wish, dispels one buff from and deals imaginary damage to all enemies. In other words, if you've got an enemy that's always buffing themselves or debuffing your allies, Lacha has an important role to play. Precisely. And here's something else. Every time Lacha uses his skill or ultimate, he grants himself one stack of Abyss Flower. Now, when the Abyss Flower reaches a certain number of stacks, Lacha deploys a field against the enemy which lasts for a set number of turns. When the field is active, allies recover a set amount of HP whenever they make an attack. And that's not all. After unlocking a special trace, attacks against enemies in the field can restore ally HP. Cool. It's like a force field of healing. During exploration, when Lacha uses his technique Mercy of a Fool, his field will be immediately generated at the start of the next battle. Sheesh. Mr. Lacha, mysterious origins and extraordinary skills. ยูคงออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ธนูนี่มันมาร์เซเว่นแฟนโอ้โหมัมเฮ้ย Build the sun There's somebody else here we gotta get to. I'm talking about the elegant, sky-faring Hellmaster, Madame Yukong. About time, too! Well, from commerce, cargo, passengers, all the way through to the Air Force, the Skyfaring Commission is in charge of all matters relating to flight. Yukong is the head of that commission, so the above falls right under her remit. Nice. Speaking of flight, it seems like star skiffs are the most emblematic means of transportation on the Xianzhou. Yeah, they're a common sight in the Xianzhou skies. Yukong can fly them, right? I'd say she's pretty handy with a star skiff. When she was young, it was Yukong's flying skills that saw her promoted by the general. That's how she joined the Skyfaring Commission. She soon became an ace among the other pilots. Huh? นี่เราเป็นสกา That's สกิฟ not the นี่หว่า story I heard. แล้วก็กล้องผม Alright, บังอยู่ you นะ got แต่มี me. Here's the ทิ้งหยวน director's cut. น้อยตรงนี้ด้ว Yukong ย ran 6 red lights in a row. She was dragged straight in front of the general and... I get the picture. Sometimes rebels get noticed. You're only young once. 6 red lights, huh? Disclaimer, trailblazers, don't try that at home. Well, her rebellious streak might be a thing of the past, but she's still as sharp as ever. Tom, give us the lowdown. Coming right up. Yukong is an imaginary type character following the path of harmony. Her skill Emboldening Salvo grants her 2 stacks of roaring bowstrings. โอ้เป็น When roaring imaginary เหรอ bowstrings is active, the attack of all allies increases. โอ้ Yukong บัฟ loses เฟอ 1 ร์ stack of roaring bowstrings with every allied turn. In other words, Yukong, when her skill right up. ฮาร์โมนีนี่หว่าเป็นบัฟเฟอร์นี่หว่าแบบ Yukong is bow แล้ว grants ผม her คิด 2 ว่าเป็นอะไร stacks of roaring bowstrings. When roaring bowstrings is active, the attack of all allies increases. Yukong loses 1 stack of roaring bowstrings with every allied turn. In other words, Yukong's skill can increase allies' attack for 2 turns. You got it. During exploration, using Yukong's technique increases her movement speed for a set time. It also allows her to obtain 2 stacks of roaring bowstrings at the start of the next battle. Ooh, sounds like a good recipe for shaking off enemy pursuers. Using Yukong's basic attack triggers her talent 7 layers, 1 arrow, which deals additional damage and increases the toughness reducing damage of the current attack. This effect can be triggered again after a set number of turns. When Yukong unleashes her ultimate, Diving Kestrel, she deals imaginary damage to a single target.
If throwing bowstrings is active, its effect is Single. enhanced, increasing the crit rate and crit damage of all allies. Her days on ค the ล้าย front ๆเยื่อ lines may ฉิง be ห over, ยานฉิง but เลย Yukong's skills didn't go anywhere. อันตีคล้ายๆหยาน Maybe ฉิ one ง day we'll get to see her take flight once again. Ooh, here's hoping. Man, we're really spoiled for choice with these characters, huh? Still, let's not forget what else we've got coming up. In version 1.1, we'll be welcoming 2 brand new light cones to the warp. โอ้ First up, incessant rain. อ๋อ Bubblegum in the rain, โอ้ huh? That's เบรอ a mood. นึกว่าจะมีไลค์คนฟรี The 4 ดาว Silverwolf เพิ่ม energy is 4 strong in this one. You got that right. of course So we of don't want course to tighten the another room? one for Lucia So true. She's like, I told you, Kafka. I'm gonna tidy it. As soon as version 1.1 finishes downloading. Now, the second light cone is Yeah. the Path of Abundances. Echoes of the holy coffin. shit he's so It looks like a snapshot of อืม Lacha talking to the coffin? Wow, looks like some kind of thorny vines are emerging from beneath the lid. So Yeah. many questions. I get a sense of mystery and elegance, but there's also a kind of tenderness and fragility here. Don't you think? Well, one thing's for sure. If people weren't curious about Lacha's coffin yet, they are now. Just a man in his ornately decorated vine-producing coffin. Nothing to see here, folks. Whatever you say, Craig. Check this out. During the first phase of version โอ้ 1.1, เปิดเฟส the เทเวอ character ร์วูฟ warp, สวยงาม Contract Zero. Trailblazers can obtain the limited 5-star character Silver Wolf. During the same เฟส phase แรก in เป็น the light Silver cone event Wolf warp, the drop rate of the 5-star light cone and แอส second ตา rain ด้วย will มี be แอสตาด้วยเหรอ boosted. สวยงา Now, ม during the second phase จะ of เอา version คอนเซเลต 1.1, อีดิลอน character เอสตา warp ให้ได้เยอะที่สุด suit. โอ้แต่อยู่ Trailblazers can คง obtain มา the เฟส limited 2 เหรอ 5-star character Lacha and 4-star character Yukong. During the same phase, in the light cone event warp, the drop rate of the 5-star light cone Echoes of the Coffin will be boosted. And I almost forgot to mention, when version 1.2 ผม rolls ว่าอย่าง around, มากน่าจะเอาทั้งคู่ Trailblazers can take Oh. part in an in-game event to obtain the 4-star character Yukong for free. อู้วันไฟ Details for this โท event จะ will be มา announced through official channels in the not too distant future. ได้อยู่คง Nice. ฟรี Ooh, สวย awesome. แต่ว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่ Let's take a break for a หรือไม่ minute ได้ดู here, ช้า but, ก็แสดงว่า when จะ we ได้ get back, อยู่คงฟรี we'll ใน be เฟ talking ส version 1.1. ในแพท 1.2 ก็คือหลังแพทหน้าโอ้โหด2มาแล้ว L B F Q C D 3 And light cones aside, version 1.1 has lots of events and gameplay updates. Oh. And a little bird told me there's an event connected to Silverwolf on the way. I heard the same thing. At the start of the story, Kafka and Silverwolf invaded Herta Space Station. Kafka's mission was to awaken the Trailblazer. Silverwolf's mission was to help Kafka infiltrate the space station systems and locate the hidden Stellaron. But that wasn't enough for Silverwolf. I can believe that. She's been on the IPC's wanted list for as long as I can remember. During the invasion, she left behind some kind of digital graffiti. Just her way of letting everyone know Silverwolf was here. Way to rub it in their faces, Silverwolf. Still, artists need an outlet. This all sounds like classic Silverwolf energy to me. Oh, I forgot to tell you guys the name of her homeworld. Punk Oh. Lord. Kind of fitting, don't you think? What the hell? No way. Afraid so. I think she was destined for this kind of behavior. Anyway, in the Star Hunt game event, the Trailblazers receive an invite from the space station's network security engineer. โอ้หลายคนฟ They รี have to help Leonard locate the digital See graffiti now. hidden across the station and uncover the secrets inside. Wait, there are secrets hidden แล้วก็ inside ได้ the คราว graffiti? ด้วยอันหนึ่ง But if it's all digital... Oh, I bet you need to hack into it or something. You might be right. We also get to meet a new Genius Society member. One of Yes. Madame Herta's collaborators, Screwlum.
He'll be helping the Trailblazers too. Is it playable please Haven't we seen Screw'em before somewhere? ใช่เคย I เห็น think we แล้วใน saw a ภาพ hologram portrait of him in Herta's office. He's a Yes. robot, right? A robot genius society member. Interesting. อยาก Bet he's เท่ got a few อะ hacker skills up his sleeve. อยากได้ If he's helping us out too, I'm sure we'll be fine. You know what I found out? Silverwolf and Screw'em actually faced off against each other once. You can see a snapshot of their fight in the We Will Meet Again light cone. Whoa. Yeah, ใช่ เคย Okay, เห็นในนั้นแหละ Screw'em looking kind of handsome there. Geez, his portrait really doesn't do him justice. You know, if you and the light cone need a moment here, the rest of us can head out. I love a handsome robot. I guess this event will be the second time Screw'em's come up against Silverwolf's mischief then. Old enemies locking horns once again. Ooh, this does kind of feel like a rematch. I gotta mention that graffiti again. Anyone else feel like it'd make for a good tattoo? I feel like some of these characters could pull it off. I don't think that feature's coming to Star Rail anytime soon. Oh, what? But I did hear that the designs are collectible. The Trailblazer can apply them to in-game surfaces and take photos with the artwork. So cool. Nice. Collecting the graffiti designs also allows you to unlock the มี the limited 4-star before light the cone tutorial before the mission tutorial starts. mission starts. เฮ้ย Complete the Albert event mission to obtain Always Smiling, เฮ้ย which can be Albert อยู่ใน exchanged in เก the ม event ว่ะคุณ shop ผู้ช for ม limited light สุด cone ยอดเลยอะ special สักวันต้อ superimposition งได้เจอ material, บ้างแล้ว as ล่ะ well as Albert stellar jade. Hey, that's another good-looking light cone. Not to change the subject or anything, but I gotta ask. Is that Albert merch I'm seeing over there? Yeah It looks so fluffy! I want one. Well, not to mention it, why don't I introduce you to the HypeBC's merchandise department? If you guys had your own merch, they'd be sold out in no time. Or maybe let's just get back to version 1.1 for now. In the story thus far, Belobog has finally emerged from the Stellaron shadow. But there's a lot left to do. The city is going through changes. Any of you guys want to shed some light? I heard a thing or two. Now that the underworld and overworld are reconnected, things are definitely heading in a better direction. One recent development, Belobog's History Museum is getting ready to reopen to the public. Museum? I love museums. Oh, don't you wish you could take the exhibits home with you, though? The only problem is exhibits are being stolen. Anything you'd like to tell us, Melissa? Oh, wait a minute. I only just found out they had a museum. How could it have been me? I didn't say it was you. Mm-hmm. Oh. Prime suspect. Anyway, in the Everwinter City Museum Ledger of Curiosities event, the Trailblazer must help Pela track down clues and recover the lost exhibits. Nice! Oh, I love a good whodunit. Sounds great. Well, that's not all. The Trailblazer can take on managerial responsibilities and help run the place. errands more So errands what does that to run. involve exactly? เฮ้ย I'm glad you asked. The Trailblazer can do things like collect exhibits and enlist other individuals to improve the overall experience for แต่โหนึกว่าจะได้ visitors. สร้าง After บ้านเอง achieving ปะโถ specific operational goals, they can accumulate funds to expand the museum's exhibits เฮ้ย and gradually ก็ unlock เชิงนะ limited เนี่ย time rewards, such as stellar jade, lost crystals, and self-modeling resin. Sounds like fun. I'm sure it'll be a piece of cake. When the limited time event is over, the museum will remain as a mode within the game. Trailblazers can Yes, return let's to the museum at any go. time to check out the collection and catch up with colleagues. Of course, if you encounter Nice. any issues during the running of the museum, please don't hesitate to get in touch with the IPC. Wait, we don't have the service. Gotta get ahead of myself. A deep breath, Albert. Not everything is an IPC sales pitch. Thanks, Don. This is what happens if you read commercials for a living. No worries. Kinda did sound like a useful service. Maybe the IPC should look into it. I'm sure our Trailblazers are more interested in the content of the new version. Let's get back on track. yes All more right. quest A researcher from the space station found a combat simulation program of unknown origin called Stellar. Stellar Flare, which ไม่ได้ contains a ได้ series คราว of อีก new เหรอ challenge โอ้แสดงว่า stages. ได้เยอะอยู่วะเนี่ย Huh? More มัน challenges? ไม่น่าใช่คราว Every ปะ stage in Stellar Flare has a challenge theme and corresponding special mechanism. Trailblazers will have to think outside the box and use any advantages offered by the mechanisms to complete the stage in as few turns as possible.
Sounds like the Forgotten Hall to me. The difference with stellar flare is that the special mechanisms might require completely new ways of thinking about combat. For example, in some stages, using your skill doesn't consume skill points. In others, damage dealt when breaking an enemy's toughness is increased, but the enemy's toughness will be immediately restored. Huh, sounds pretty cool, but I'm sure Silver Wolf will take care of it in one turn. What if I haven't leveled up enough characters? Is it impossible for me to complete the challenge? Don't worry. To assist Trailblazers in completing the challenge, every Stellar Flare stage has a trial character suited to the theme. You don't say. I can get behind that. The Garden of Plenty event. Recently, the cosmos has entered a turbulent cycle, and the calyxes are unusually active. The reality data contained within them has grown exponentially. Huh, น่า which จะเป็นแบบ means... double reward ใช่ไหม It means that over a fixed time period, Trailblazers have a set number of daily attempts to obtain double the rewards from calyxes. Leveling up, here we ได้ come. ทั้ง trace The material แล้วก็ next event we're going golden to talk ด้วย about is called Lab Assistance in Position. Wen Sherling is a Department of Implement Arts researcher on Herta Space Station, and she's currently preparing research topics needed for the next quarter. However, the Antimatter Legion's invasion has messed up her progress. As a result, Wen Sherling has asked the Trailblazer to help her collect monster materials for use in her research topic. If the Trailblazer collects and submits the experimental materials required on a given day, they can receive corresponding rewards. I got a question, Dawn. Fire away. These are Space Station and Belobog events, right? Aren't there any events or missions on the Xianzhou Luofu? You beat me to it. Oh. That's exactly what I was about to bring up. In version 1.1, 3 new companion missions are destined for the Xianzhou Luofu. These missions will involve Bailu, Let's Yanqing, go. and Story Luocha. quest. As for the specifics, I'm gonna keep that a secret for now. You We can't go Silver spoiling Wolf all theด้วย fun, can we? What? Not even one detail? Come on, Don. Can you give us a little something? We're on the edge of our seats here. Yeah, come on, Don. All right. Do you guys remember the girl with the blindfold in the opening trailer? And now, young man, allow me to give you a dignified end. I was wondering who she was. Well, all I'll say is that she and the Xianzhou have a complicated past. And her appearance on the Xianzhou leads to a dramatic encounter with Cloud Knight Lieutenant Yin Qing. And that's all you're getting. Sorry! Surprises are worth waiting for. I hate waiting. Oh, come on. No, I'm afraid that's all you're getting. However, I do have a little info on some other updates. Interested? Yes moment Sure, Trailblazer I quest guess. please Well, if nobody's that interested, then I suppose I'll just... Trailblazer Of quest course we're interested. What are you, crazy? ไม่มีไหมต้องมี You're interested, ไม่มีเถอะ right? Finale 1.1 Yeah, That's better, good boy. Nicely done, Melissa. The check-in event Gift of Odyssey will also be arriving in ใช่ version ผม 1.1. เห็นเล For ย the length of this version, as long as Trailblazers log in for 7 days, they can acquire 10 Star Rail Yeah. special passes. 10 free warps? สุดยอด Nice. Version 1.1 will also see some system updates. โอ้ When Trailblazers need to obtain leveling materials that only a certain type of enemy can produce, they can nice instantly teleport to an area where the Thank enemy you. is present, as well as pinpoint the Finally. precise location of the enemy on the map with a marker. Sounds like a real time saver. Wait until you hear this. Once the enemy in question is defeated, the marker will automatically move to the Yeah. location of the next enemy. After Nice. all marked enemies on a map have been defeated, Trailblazers can continue to pinpoint enemies on other maps. This process can be Yes. repeated until สวย all งาม daily สุด respawn ย enemies อ of ด a certain type have been defeated. Finally Oh, that's a lifesaver. I barely found my way to the studio today. There's also a small combat surprise in store. During combat, trotters that have lost their way may randomly enter battle. As long as the trotter is defeated before it manages to flee, additional leveling materials can be obtained. Enemy geolocation and additional material opportunities. Devs, I owe you one. Last but not least, in order to help Trailblazers stay in touch, version 1.1 also Yes, has a friend chat chat chat. function. yeah So you mean
Aside from helping friends through support assist, we สวย can งา send them ม messages สุด too. ยอด You got it. Doesn't matter if they're old companions or new acquaintances. That's the spirit of trailblazing right there. Oh, hey, Albert, what's your account? Let me add you. What? I need to add you. You can be my Albert. personal IPC customer service. What do you think? Hello. Hey, don't get any ideas because I nearly made up a service that doesn't exist. So you don't want to add me? Guess I'll just have to hack you. Wait a minute. We can negotiate. Yeah, I'm gonna need those account details too. Count me in. Sorry to jump on the bandwagon here, Albert, but you're a celebrity anchor for the IPC. Everyone wants to be your friend. Fine, but I'm switching my account the next chance I get. Time for today's third redemption code. โอ้ไม่มีเทรลเวเซอร์เควสจริงดิจะสุดยอดเฮ้ยยังไม่มีเทรลเวเซอร์เควสเลยจริงเหรอ Well, time flies when you're having fun. Looks like our special program is coming to an end. Oh, darn. But as the first guest on the program, you guys got any thoughts, reflections, complaints? Oh, it's been an honor to be on the show, Albert. I gotta say, we covered a lot of ground. Now I'm even more excited for the updates. Fingers crossed I get Silver Wolf. Yeah, seriously, same. Greg, how you feeling? I feel like I've got more questions than I came in with. What new directions will Lacha take the story in? Who's stealing exhibits from the museum? And what about those companion missions? Guess we'll have to find out the answers in game. Yeah. For real. As for me, well, I'm pleasantly surprised. I'd seen a lot of Yukong up to now, but this was the first time I got to understand her moves and role on the battlefield. She's so cool. I kinda wanna be her. Then again, I guess I kinda am her. I had to double check that for a second, huh? Well, that's it for the Honkai Star Rail version 1.1 special program. I want to thank all you trailblazers today for tuning in, and hey, see you on the flip side. See you in the game. Bye. See you when I see ya. everyone. Later, guys. Bye. อะไรสิ You didn't think it was over, did you? See you on 665นี่คือ วันที่5 เดือน 6เหรอซาซิบาคานะโอ้มีโค้ดดีเลย์ให้ด้วยสวยยอดเดี๋ยววันที่5 เดือน 6เฮ้ยใช่วันที่5 เดือน 6วันอะไรวะจันทร์วันที่หยุดเนาะอู้ล่ะวะและก็เรียบร้อยโอ้ compensation yeah สุดยอดงั้นเดี๋ยวแหมก็เหมือนดูท่าจะไม่มีเควส
เทรลเบเซอร์ต่อนะเควสหลักเควสหลักก็ยังค้างคาอยู่น่าจะถึงแพท 1.2 หรือใช่ 1.2 เดี๋ยววันที่6วันที่5 เดือน 6เขาใช้ฟอร์แมต 5.6 เขาใช้ฟอร์แมตอเมริกาคือเอาเดือนขึ้นก่อนผมเลยงงแล้ว วันที่5 เดือน 6มีอะไรไม่รู้มาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันแต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะขึ้นเวล 50 แล้วละสิงั้นเดี๋ยวผมก็ควรจะต้องเริ่มฟาร์ม Ascension Material เพิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้วโอ้โหเฮ้ยอะไรต้องอัพใครบ้างเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยงั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็เริ่มปาไว้ด้วยแหละแต่พอขึ้นพรุ่งนี้แล้วเราก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเย็นเราจะมาเจอกันใหม่กับการที่เราขึ้นเวล 50 นะครับผมคำนวณมาแล้วแค่ Daily Commission วันเดียวก็ได้ประมาณ 1,000 Trail Base แล้วนะครับผมงั้นเราก็จะขึ้น 50 วันพรุ่งนี้งั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ประมาณเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็ใช้ได้อีเวนต์เยอะดีผมว่าอีเวนต์ใช้ได้เลยแต่น่าเสียดายที่เควสหลักไม่มีต่อนะครับเควสหลักมันก็ยังค้างคาแต่ก็มีเควสเนื้อเรื่องตัวละครมาถึง4 ตัวใหม่เลยนะครับผมซึ่งก็น่าจะคุ้มค่ามั้งผมน่าจะเปิด Silver Wolf แน่นอนนะผมเปิด Silver Wolf หลัวชาก็หลัวชานี่ไม่แน่ว่ะหลัวชาผมอาจจะไม่เปิดนะผมจะเอา Silver Wolf เอาเอดิลอนของแอสตาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยเพราะแบนหน้านั้นมีแอสตาซึ่งตอนนี้แอสตาผมยัง E0 อยู่เลยครับผมโคตรโชคร้ายและก็เพราะว่าผมอาจจะเปิด Silver Wolf แล้วช่วงนั้นที่หลัวชาเข้าผมอาจจะไปเปิดในเกนชินเอายูล่าไม่เอายูล่านะครับผมไม่ยูล่าก็จะบ้ายูล่ายังไม่มาดีกว่าต้องแพทหน้าหลัวชาน่าจะได้อาจจะเอาหลัวชาด้วยดูอีกทีแต่ซิลเวอร์วูฟเอาแน่ๆงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ